Сәлеметсіздер, Балапан арнасының тікелей эфирінде кім тапқыр бағдарламасы. Эфир жүргізушісі мен Жанкер Мамсалбек. Тікелей эфир нөмірі 7977771 және 7977772. Астана қаласының коды 87172. Жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Бүгін сендермен тікелей эфирде үйшіктер ойын ойнаймыз. Ойнымыздың шартын естеріңе салайын. Үйшіктерді 24 жан жануар мекендеді. Әр жануардың терезесінде абайсандар мен өзге де белгілер жасырылған. Телефон шалған қатысушымен ойынды екеуміз бірге ойнаймыз. Алдымен қатысушы бастайды, ол өзіне ұнаған жан жануардың бірін таңдайды. Егер абайсаны шық көрсетілсе, бірден қоржынына түседі. Кезек маған ауысады. Осылайша ойын жалғаса береді. Егер жануарлардың бірін таңдағанда қызыл белгі шықса, ол ойыншы бір жолға таңдау еркінен айырылады. Тиісінше келесі ойыншы екі рет қатарынан өзінен аған терезені таңдайды. Көңілсіз смайлик шыққан қатысушы бірден жеңіліс табады. Сондай ақ себет толы алма шықса, ойыншы бірден 10 ұпай иеленеді. Ал жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Студиямыздың баланыс нөмірі 7977771 және 7977772. Астана қаласының коды 87172. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Бейбарыс. Бейбарыс, жасың нешеде? 10-да. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Ойын шартын білесің қой? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Бейбарыс, сен қай жануарды таңдайсың? Балық. Жақсы, балық ашылсын. Балықтың ішінен екі ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен нөл ұпай шықты. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Жақсы, қой ашылсын. Қойдың ішінен үш ұпай шықты. Сенде жалпы 5 ұпай. Енді кезек менде. Мен керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Қане, қай жануарды таңдайсың? Аюды таңдаймын. Жақсы, аю ашылсын. Аюдың ішінен бір ұпай шықты. Қане, енді қай жануарды таңдайсың? Сенің тағы да бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Балық ашылып кетті ғой. Тауықты таңдаймын. Жақсы, тауық ашылсын. Тауықтың ішінен 4 ұпай шықты. Сенде жалпы 10 ұпай. Енді кезек менде. Мен тасбақаны таңдайын. Тасбақа ашылсын. Тасбақаны ішінен 4 ұпай шықты. Қане, енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Тағы да қайталап жіберші. Пілді таңдаймын. Жақсы, піл ашылсын. Пілдің ішінен 5 ұпай жасырылған екен. Сенде жалпы 15 ұпай. Енді кезек менде. Мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен 1 ұпай шықты. Қане, енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Жақсы, зебра ашылсын. Зебраның ішінен де 1 ұпай шықты. Қане, енді кезек менде. Мен пингвинді таңдайын. Пингвин ашылсын. Пингвиннің ішінен 4 ұпай шықты. Менде жалпы 9 ұпай. Енді кесек сенде. Жылқыны таңдайым. Жақсы, жылқа ашылсын. Жылқының ішінен 4 ұпай шықты. Сенде жалпы 20 ұпай. Енді кесек менде. Мен сиырды таңдайым. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен 3 ұпай шықты. Менде жалпы 12 ұпай. Қане, кезек сенде. Қоянды таңдайын. Жақсы, қоян ашылсын.
қоянның ішінде 5 ұпай жасырылған екен. Енді кезек менде. Мен қасқырды таңдайым. Қасқыр ашылсын. Қасқырдың ішінен 2 ұпай шықты. Менде жалпы 14 ұпай. Енді кезек сенде. Қай жануар таңдайсын? Жақсы, көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен 2 ұпай шықты. Жарайсың, сенде жалпы 27 ұпай. Енді кезек менде. Мен бүркітті таңдайым. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 3 ұпай шықты. Менде жалпы 17 ұпай. Сен менен 10 ұпайға алда келесің. Кезек саған ауысты. Арыстан таңдайым. Жақсы, арыстан ашылсын. Арыстанның ішінде 3 ұпай бар екен. Жарайсың, сенде жалпы 30 ұпай. Қане, енді кезек менде. Мен түлкіні таңдайым. Түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен 5 ұпай шықты. Кезек сенде. Қане, араны таңдайым. Жақсы, ара ашылсын. Араның ішінен 5 ұпай жасырылған екен. Сенде жалпы 35 ұпай. Енді кезек менде. Мен итті таңдайым. Ит ашылсын. Иттің ішінен 2 ұпай шықты. Ойын енді қыза түскен секілді, я? Қане, сонымен сенің кезегің. Қане, таңдай ғой. Мысықты таңдайым. Жақсы, мысық ашылсын. Мысықтың ішінен 1 ұпай шықты. Енді кезек менде. Кім жеңпаз атанатыны маған қызық болып тұр. Ашылмаған 2 ақ жас қалды. Қане, мен түйені таңдайым. Түйе ашылсын. Түйенің ішінен себет толы алма шықты. Қане, кезек сенде. Таңдай ғой. Соңғы ашық. Ешкі. Жақсы, ешкі ашылсын. Әттеген ай. Ойынымызды осы жерден тоқтатамыз. Соңғы ашықта көңілсіз смайлик қалды. Бұл ойынның ережесі осындай. Сәттілік серік болса болғаны. Бірақ көңіл күйің түспесін. Сау бол. Қане, достар, бүгін біздің студиямыздың нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8717-2. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем, сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Бақытжан. Бақытжан, жасың нешеде? 9-да. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Өте жақсы. Жасың нешеде? 9-да. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, Бақытжан, ойын экранға берілді. Сен қай жануарды таңдайсың? Ара. Жақсы, ара ашылсын. Араның ішінен 3 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен 0 ұпай шықты. Бақытжан, телефон тұтқасын кішкене алысырақ ұстайсың ба? Сенің даусың аның естілмей тұр. Жарайды. Рахмет. Қане, сонымен сен қай жануарды таңдайсың? Түйе. Жақсы, түйе ашылсын. Түйенің ішінен 2 ұпай шықты. Сенде жалпы 5 ұпай. Енді кезек менде. Мен сиырды таңдайым. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінде 3 ұпай жасырылған екен. Қане, кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Арыстан. Жақсы, арыстан ашылсын. Бұл яшықта 4 ұпай бар екен. Қане, енді кезек менде. Мен пингвинді таңдайым. Пингвин ашылсын. Пингвиннің ішінде 4 ұпай жасырылған екен. Менде жалпы 7 ұпай. Енді кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Ит.
Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен екі ұпай шықты. Қане, енді кезек менде. Мен таспаққаны таңдайын. Таспаққа ашылсын. Таспаққаны ішінен 5 ұпай шықты. Менде жалпы 12 ұпай. Мен сенен 1 ұпайға алда келе жатырмын. Енді кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Қой. Жақсы, қой ашылсын. Қойдың ішінен 1 ұпай шықты. Екеуміздің ұпайларымыз теңесті. Енді кезек менде. Мен пілді таңдайын. Піл ашылсын. Пілдің ішінен 1 ұпай шықты. Қане, енді кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Аю. Аю ашылсын. Аюдың ішінен 1 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен бүркітті таңдайын. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 5 ұпай жасырынған екен. Қане, енді кезек сенде. Қайсын таңдайсың? Тауық. Жақсы, тауық ашылсын. Тауықтың ішінен 4 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен түлкіні таңдайын. Түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен себет толы алма шықты. Енді менде 28 ұпай болды. Кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Қасқыр. Жақсы, қасқыр ашылсын. Қасқырдың ішінен 2 ұпай жасырынған екен. Сенде жалпы 19 ұпай. Енді кезек менде. Мен зебраны таңдайын. Зебра ашылсын. Зебраны ішінен 1 ұпай шықты. Кезек сенде. Таңдай ғой. Қоян. Қай жануар таңдайсың? Жақсы, қоян ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Ойынымызды осы жерден тоқтатамыз. Бақытжан, келесі жолы бізге хабарлас. Көңіл күйің түспесін. Сау бол. Достар, үйшіктер ойын сендерге ұнап жатыр ма? Бұл ойынды мен бірге ойнайсыңдар. Ойын шарты өте оңай. 24 жан жануарды кезектесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Себет толы алмада 10 ұпай бар екен. Ұмытпаңдар. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты. Тікелей эфир нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар екен. Сәлем. Сәлем. Сен келе эфирдесің. Есімің кім? Қарақат. Қарақат, жасың нечеде? Қарты. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана. Жақсы. Ойын шартын білесің ғой? Иә. Yeah. Ойнауға дайынсың ба? Иә. Yeah. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Сен қай жануар таңдайсың? Мен. Көбелекті. Таңдай ғой. Жақсы, көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен 1 ұпай жасырынған екен. Кезек менде. Мен таспақаны таңдайын. Таспаққа ашылсын. Таспақаның ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Сонымен қай жануар таңдайсың? Балықты. Жақсы, балық ашылсын. Балықтың ішінен 3 ұпай шықты. Сенің тағы бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануар таңдайсың? Қоянды. Қане? Жақсы, қоян ашылсын. Қане? Қоянның ішінен 5 ұпай шықты. Сенде жалпы 9 ұпай. Енді кезек менде. Мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен 4 ұпай шықты. Кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Түлкіні. Жақсы, түлкі ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Ойынымызды осы жерден тоқтатамыз.
қарақат, көңіл кең түспесін. Келесі жолы бізге хабарлас. Сау бол! Достар, біздің студиямыздың байланыс нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8-7-7-2. Достар, бізге хабарласқан көрілмен бар екен. Сәлем! Сәлем! Есімің кім? Еркежан. Еркежан, жасың нешеде? 8-де. Көңіл кейін қалай? Жақсы. Оның оға дайынсың ба? Иә. Керемет, ендеше онымызды бастайық. Оның экранға берілсін. Міне, оның экранға берілді. Еркежан, сен қай жануар таңдайсың? Ит. Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен үш ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен пингвинді таңдайын. Пингвин ашылсын. Пингвиннің ішінен 4 ұпай шықты. Мен сенен 1 ұпайға алда келе жатырмын. Кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Арыстан. Арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен 2 ұпай жасырынған екен. Кезек менде. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Қап, маған көңілші смайлик шықты. Онымызды осы жерден тоқтатамыз. Еркежан, сені құттықтаймыз. Сен жеңімпаз атандың. Тағы да бізге хабарлас. Сау бол. Рахмет. Сау бол. Достар, біздің студиямыздың байланыс нөмірі 7977-71 және 7977-72. Астана қаласының коды 8-7-7-2. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем! Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Ислам. Тағы да қайталап жіберші. Ислам. Ислам. Жасың нешеде? Ислам. Жақсы, Ислам. Теледидардың даусын ақырындата қойшы. Етеде. Сенің даусың анық естілмей тұр. Нұрислам. Ислам, кешір. Жетіде. Жақсы. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Таран қаласынан. Жақсы. Таран қаласынан. Оны шартын білесің ғой? Тарас қаласына хабарластым. Жақсы, Ислам. Я білем. Сен теледидардың даусын ақырында тағойшы. Сенің даусың анық естілмей тұр. Бәрекелді, Ислам бізге Тарас қаласынан хабарласып тұр екен. Ислам, оның шартымен танысың ғой? Я таныстым. Ендеше онымызды бастайық. Оны экранға берілсін. Міне, оның экранға берілді. Сен қай жануар таңдайсың? Қой. Жақсы, қой ашылсын. Қойдың ішінен 5 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен аюды таңдайын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен қызыл белгі шықты. Демек, сен 2 рет таңдау мүмкіндігіне ие болдың. Сонымен қай жануар таңдайсың? Қане? Арыстан. Жақсы, арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен 2 ұпай шықты. Сенде жалпы 7 ұпай. Ислам, сенің тағы да бір таңдайтын мүмкіндігің бар. Қай жануар таңдайсың? Ат. Жақсы, ат ашылсын. Аттың ішінен 4 ұпай шықты. Сенде жалпы 11 ұпай. Енді кезек менде. Мен таспақаны таңдайын. Таспаққа ашылсын. Таспаққаның ішінен себет толы алма шықты. Енді кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Қане? Ислам? Пілді таңдайым. Жақсы. Піл ашылсын. Пілдің ішінен 1 ұпай шықты. Енді кезек менде. Мен сиырды таңдайым. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен 3 ұпай шықты. Менде жалпы 13 ұпай.
мен сенен бір ұпайға алда келе жатырмын. Кесек сенде, қай жануар таңдайсың? Қане? Араны таңдайын. Жақсы, ара ашылсын. Араның іштен бір ұпай жасырынған екен. Екеуміздің ұпайларымыз теңесті. Қане, енді кезек менде. Мен жолбарысты таңдайын. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен нөл ұпай шықты. Енді кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Қане, Ислам? Мысықты. Таңдай ғой. Жақсы, мысық ашылсын. Мысықтың ішінен үш ұпай шықты. Сенде жалпы 16 ұпай. Енді кезек менде, мен ұлуды таңдайын. Ұлу ашылсын. Қане, ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен 5 ұпай шықты. Менде жалпы 18 ұпай болды. Кезек сенде. Қане, қай жануар таңдайсың? Жақсы, пингвин ашылсын. Қане, пингвиннің ішінен 5 ұпай шықты. Сенде жалпы 21 ұпай. Енді кезек менде. Мен керікті таңдайын. Керік ашылсын. Керіктің ішінен 3 ұпай шықты. Менде де 21 ұпай болды. Кезек сенде. Қане, қай жануар таңдайсың? Итті таңдайын, итті. Жақсы, ит ашылсын. Иттің ішінен 1 ұпай шықты. Сенде 22 ұпай болды. Сен менен бір ұпайға алда келе жатырсың. Кезек менде, мен бүркітті таңдайын. Бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен 4 ұпай шықты. Менде жалпы 25 ұпай. Кезек сенде, қай жануар таңдайсың? Қасқырды. Жақсы, қасқыр ашылсын. Қане? Қасқырдың ішінен 4 ұпай шықты. Сен менен тағы да 1 ұпайға алда келе жатырсың. Енді кезек менде. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Балықтың ішінен 2 ұпай шықты. Менде 27 ұпай болды. Кезек сенде. Қай жануар таңдайсың? Зебра. Жақсы, зебра ашылсын. Қап. Ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Ислам, көңіл кейін түспесін. Келесі жолы бізге хабарлас, жарай ма? Сау бол. Сау болыңыз. Досым, үшіктер ойын ойнауға асық екеніңді білемін. Ендеше хабарлас, бұл ойынды мен бірге ойнайсыңдар. Ойын шарты өте оңай. 24 жан жануарды кезек-кесіп таңдаймыз. Әр жануар ашылған кезде ұпай саны шықса қоржынымызға түседі. Қызыл белгі шыққан ойыншы қарсыласына кезек береді. Ол екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болады. Көңілсіз смайлик шыққан ойыншы жеңіліс табады. Ойын сол сәтте тоқтайды. Ойын шарты өте қызықты. Қатысамын десең, 79-77-71 және 79-77-72 нөмірлеріне хабарлас. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, бізге қабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Амандық. Тағы да қайталап жіберші. Амандық. Амандық. Жасың нешеде? 8-де. Жақсы. Көңіл кейін қалай? Жақсы. Қай қаладан қабарласып тұрсың? Атырау. Өте жақсы. Ендеше ойынымызды бастайық. Ойын экранға берілсін. Міне, Амандық, ойын экранға берілді. Сен қай жануар таңдайсың? Арыстан. Жақсы, арыстан ашылсын. Арыстанның ішінен қызыл белгі шықты. Демек, мен екі рет таңдау мүмкіндігіне ие болдым. Сонымен тасбақаны таңдайын. Тасбақа ашылсын. Таспақаның ішінен 4 ұпай шықты. Менің тағы бір таңдайтын мүмкіндігім бар. Мен балықты таңдайын. Балық ашылсын. Балықтың ішінен себет толы алма шықты. Менде жалпы 14 ұпай. Енді кезек сенде.
қай жануарды таңдайсың? Ұлуды. Жақсы, ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен үш ұпай шықты. Енді кезек менде, мен сиырды таңдайын. Сиыр ашылсын. Қане? Сиырдың ішінен бес ұпай шықты. Қане, сонымен сен қай жануарды таңдайсың? Зебра. Жақсы, зебра ашылсын. Зебраның ішінен тағы да үш ұпай шықты. Сенде барлығы алты ұпай. Енді кезек менде. Мен көбелекті таңдайын. Көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен екі ұпай шықты. Сонымен сен қай жануарды таңдайсың? Бүркіт. Жақсы, бүркіт ашылсын. Бүркіттің ішінен екі ұпай шықты. Сенде жалпы сегіз ұпай. Енді кезек менде. Мен аюды таңдайын. Аю ашылсын. Аюдың ішінен төрт ұпай шықты. Менде жалпы 25 ұпай болды. Сонымен кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Қоян. Жақсы, қоян ашылсын. Қоянның ішінен бір ұпай жасырылып тұр екен. Енді кезек менде. Мен итті таңдайын. Ит ашылсын. Иттің ішінен үш, екі ұпай шықты. Менде жалпы 27 ұпай. Кезек сенде. Қай жануарды таңдайсың? Түйе. Жақсы, түйе ашылсын. Қап, саған көңілсіз смайлик шықты. Ойнымызды осы жерден тоқтатамыз. Амандық, көңіл кең түспесін. Келесі жолы бізге хабарлас. Жарай ма? Сау бол. Достар, біз бүгін тікелей эфирде үйшіктер ойын ойнадық. Достар, тікелей эфирдің нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-717-2. Достар, ертең тікелей эфирде Алихан Ырзахан асықтар ойын ойнатады. Ертең хабарласуды ұмытпаңдар. Достар, осымен кім тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталып қалыпты. Бізге хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфирде келесі кездескенше сау болыңдар.